Hoi anō rā, kei te whakaae te tumuaki o te rōpū torangapū o Mana ki te whakapae kāore he mahi tūkino i roto i ngā whānau Māori i mua i te taenga mai o ngā mihingare ki Aotearoa nei. I kōrero mai a Hone Harawira ki a Te Karere i kō tata ake nei, i tōna kāinga i Kaitaia. Mā te kōrero kei roto i te Paipera, mā te tohutohu a ngā mihinare, me ngā mahi o te Pākehā, ka kitea mātou i te whakaaro rerekē, ā, ka hinga mātou ki ngā mahi tūkino nei. Engari, e tika ana kia waihotia tērā waka pai ki kona. Mā mātou anō hei whai i ngā tauira o ā mātou mātua tūpuna kia ora ai wā tātou tamariki mokopuna, tū te ao, tū te pō. Nā, kua tohua a Solomon Tipene hei kaiwhakataetae mō te Rōpū Torangapū Māori, he pēhea ō whakaaro? E hoa, hakoa tangata pai a Horomana, ka hoki ano ahau ki nga tohutohu a ona rangatira o te Pāti Māori. Me wa ratou tohutohu ki a ia, tuatahi kia noho wahangu, kaua koe tohetohe, tuarua kia tū, kia pakipaki i te urunga mai o John Key ki roto i te whare mēre, tuatoru, kia whakahoahoa atu ki a Don Brash. Ehara wēnā ngā tikanga o ngā iwi o Te Tai Tokerau, engari ko wēnā ngā tohutohu o te Pāti Māori. Hei tā Mere Mangu, tētahi i hiahia ki taua tūranga rā, ehara ia i te tangata tika, arā Solomon Tipene. Kāre hoki a ia i te rite, te Rōpū Torangapū Māori hoki, i te rite mō tēnei kōwhiringa pōti. He pēhea ō whakaaro? Ko wai ka mōhio he aha pū ngā whakaaro a ngā rangatira o te Pāti Māori? Ko kaumātua rātou katoa. Might be e whai hoa ana rātou, hei hoa kaumātua mō rātou anō. Aua, Kei a rātou wā rātou whakaaro. Pēhea koe Hone, kua rite koe? Āe, ko reri ōku rōpū tautoko puta noa te rohe, ā, tini ana ngā hui ko karanga mai kia haere au kia kōrero, kei konei hau, roto o Te Tai Tokerau, e hoa, ehara i te reri noa iho, me timatangia te rēhi. Pēhea te pūtea? He pūtea āu hei whakahaere i tō mahi i tēnei whakataetae? Ā, ko Pōhara taku iwi o Ngāpuhi nui tonu. I tēnei wā, ko Pōhara hoki ahau. Ā, engari, mā, mā te raurau o te iwi me taku raurau ka ora ai tātou katoa. Kua tīmata rā te Kōmihana Pōti o te Motu ki te whakatairanga ake i te tāpaetanga pōti e pā ana ki te MMP, te tikanga whirirua, hei te mutunga o tēnei tau nei. He pēhea ō whakaaro ki tērā? E tautoko kaha ana au i te MMP. Tērā kia kite ai te ao i te tini o ngā iwi me ōna whakaaro kei roto i te whare mēre. Engari ko te tūmanako kei raro i te mana o te Tiriti o Waitangi. Nā, ko te reo tērā o Hone Harawira, tumuaki o te rōpū torangapū o Mana.